iti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing, agolimer ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Dagiti agasawa ana istrikto. Adda idi agasawa amanagan Fiona ken Dario. Agnanaedda iti dakkel a balay. Kadwada ti maysa nga anak da, ani Edlin. Gapo ta ubing pay ni Edlin. Kanayon nga isuda iti apong naabaket ti mabatbati iti balay da. Nukasta nga agtrabaho dagiti dadakkel na. Iti maysa nga aldaw ket kayong matenanang. Apay adito'y maten ka mami iti asawak tinagidaan nyo. Ay, kayat ko lang apadasan ti aginda iti kutsun nyo, anak. Ay, nagmayat mo't kayam. Ay, pumanaw kayong di tananang. Rugitan nyo lang ti kutsun. Sapay nagrugit dagiti sa kayo. Unay ka maten, anak ko. Pasig man lang nga inuong at tikaskas tayo makisarsarita kanyak. Ay, agsangit kayo manan. Ala, pumanaw kayon! Tagdalusak iti silid mi iti asawa! Apay ka di manin aya, bakit? Ay, jak maano santi kada ni nanang dito balay? Fiona, aganos ta ka di. Piyala nga dakad-kadwa ni Edlin nga anak ta dito'y balay, no kasta pumanaw ta. Day tapay ti parikot. Saan akayat ni Edlin ti sabali nga umay dito'y balay amang bantay kan kuana? Nilatan lola na abakit ti kayat na akad-kado. Day tangarod kahit. Ang mamati ak, ngayon ton bumaybayag. Agbali tumula siguro day ta. Sapay ko mga rod Tani, bumakbakutan ni nanang. Agkabawan. Di pa'y agdigosan no maminsan. Anya nga rod, katan anusan tan Day tangarod ti pakarurudak no maminsan. Apag sarek mo pa'y laang dito balay. Maangot mo no adda ni nanang. Turturo ka kun Lola. Kaya't kunti maturo. Ay, kasta ka di apok. Ala, umay ka nga ron iti saklot ko. Anong makaturog ka, ipangkantaon iti ayan ti kamam. Diyak kayat ijay Lola. Kaya't ko ti maturog iti pagturturugan nyo. Ay, amangan no makita na kanina ng mahukot ungtan nakmanon apok. Lola, payagas dito na ng kantatang ko kada kayo. Madlaw ko, asaan da kayo akay kayat? Ay, kuha apok. Saan man? Kay kayat dagdanan ng kantatang mo. Apay ngarit aka na yun da kayo nga ungtan. Kan, saan da kayo pa'y akayat akasango amangan? No saan da kayo akay kayat dananang kantatang? Siya? Kay kayat kayo, Lola? Ha? Iso adituyak ayan nyo amaturog. Ay, katuwan apok.
Ay, naimbag pa ito'y apukok. Tamo na nga ipatag. Ngam dagiti dadakkel na. Kunak met adiyo kakaidaan ni Edlin iti kamayo. Tani, nakaangdod kayo, nanang. Ha, ay kuwang amen. Di na kayat ti mapan maturog iti pagturturugan na. Kayat na kano dito'y kamak. Isa pinaturog ko na iti aba ikaw, Fiona. Nagtangkan ti ulo yun, nanang. Fiona. Nakaangdod kayo. Agdigos kayo met ngamin, ah. Ha, ay kwa. Nanang, apay, ungungtan nyo manin ni Lola? Apay? Umay ka, anak. Saan adito iti pagturugam? Malan apok, ingkan iti pagturturugam. Diyak kayat, nanang. Dito ya kayan ni Lola. Anya. Anya ka diti parami jo kanya. Fiona, Dario. Fiona, bakit? Sikanti mga ibaga. Amok analaing kayo a karpintero, Mang Nardo. Kaya't ko nga iaramidan nyo iti basit abalay ni nanang di talikodan ti balay mi. Apay nga. Kat ni nagdakkel mo ti balay yung agasawa, Fiona. Yak nga rod kayat ti bakit akabalay. Tanaang dud ni nanang. Di gusto nyo, ah. Inayo mo. Yak nga rod masango. Ha? Ado ter aramidak itinal daw. Iso ana sa isaya at laangan ang mailasin ni nanang. Iso nga agaramid kayo iti pagnaadan na. Tangdanan kayo, Mang Nardo. Ay kat, sige ha. No iso ti kayat yung agasawa, Fiona. Oh, daytoyen ti impaaramid mi abalay apag naadan nyo, nanang. Manipod ita, dito'y kayon nga agyan. Fiona. Dito'y kayon, tanakababain no adda bisita mi. Nakaang-angdod kayo. Agdigos kay mat ngamin, ah. No iso day tati kayat yo. Sige. Dituyak nga rodan nga agyan, anak ko. Ti anak ko. Gapoy ti kinabakit ko. Nukas to'y laang. Kaya't kunti matay. Nana Juana. Nana Juana. Sino ti umawawang kanyak? Siyak, Nana Juana. May sana pintas abalasang ti adday ti sangwanak. May saak ngayong kantada. Nagparangak kada kayo. Takayat kayo atulungan. Nakitak ngamin ngagsangsangit kayo. Nasakit ngamin tinakam ko. Ay-ayak ti bagik iti inaldaw. Gaputan na anak iti anak, sana mangipatag kanyak. Babaan ti pan nakabalin ko. Pukawag ti sakit tinakamyo. Agasan kayo. Anya ti mapaspasabak kanyak. Kasla, sumaysaya at tiriknak. Ita, nadalusan kayon. Nana Juana. Nagpukaw tinapintas nga inkantada. Apay nga akas to'y tiriknak. Saan ak mo tagagladladingit? Agyamanak!
Kailiw kumatan ti apo ko. Kaya't ko kumatimapaan iti dakalabalay. Amkag, amang ano bukaw anak manan ni Fiona. Lola! Lola! Kita anda ko! Edley, napok! Kayat ko ti makandita ayan nyo. Ngam paritan dakmat ngamin datatang kananang. Isa dito yaklat ng tawa ang makisarita kada kayo, Lola. Wala, apok. Agyaman na, tanda ka di tamang sirsirip kanyak ditoy. Wala. Ngamin, ipatpatid kayo, Lola. Ay na, ipatpatag ka ba't, apok? Magpayday ta bakit? Tanaragsak. Nga unay kas jay nga inliding ti anak na ni Fiona. Ay, nasitgak man. Nana Juana! Day, ay, si kabat gayam, Nardo Barok. Ay, sobra ka. Ay, nagapwa, Barok. Di ta balay, nana. Inay bagman ta naragsak kay Lotta. Ha? Uray kas di ti pampamayan ti anak yo kada kayo, nana. Ididamo. Amin, nagsakit tinakam ko. Agam ita, namiris ko, asyak ti inada. Apay ko mga agsakit tinakam ko, kanagsangita, kat anak ko ida. Siya kun timang punpun no iti pagkurkurangan da kanyak, Barok. Ng arumrumwar. Tinasaya at mapan mo man kita, Fiona. Ay najak masango. Kan ugali na tabakat matan. De tala sigurun maturog at aramiden na. Sige, sikati makam mo. Apay nga tanga agpayso ajak makikita ni Nanang Arumwar. Nanang! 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 Ni Lola! Natayan! Natayan ni Nanang. Huwan, Nanang! Saanan nga umangangas ni Lola! Natayan! Sumardan ka man nagsangit. Pinatay tayo ay tapno sangitan. Ay nagagangay ata bakit una yon. Sige, tainak ibagakin ni Mang Nardo. Taiso ti katulungan tayo para itipan na kaipumpon ni Lulam. Ni Nanang, makapanganak kon iti husto. Saan akas idi? Jak makapangan no makitkitak ti kinadungrit ni Nanang. Itatawanan ni Nanang. Nadalos ti balayen. Basta mo tan, daglawlaw tayo. Wen nga rod, ate nasayaat. Kasaritam to man ni Mang Nardo. Papinturan ta ti bubong ti balay tayo. Kan padalusan ta ti arubayan. Pasiminto ta, tapno nadalos akitaan. Tapno saan akapitpitak inton panagtutudo. An-anwan nyo dagita pintura kan semento, Nanang? Itatawanan day di Lolam nga agiwarwara dito'y balay. Nasken apapintasan tayon. Kaya't may kinitatang mo anadalos ti uneg ken rar ti balay tayo. Tapno presentable mat kadagiti umay bumisita. Awan mat ammo kabisita tayo nga umay dito'y balay, Nanang? Ay naanak ko, addaman ken awan ti umay bumisita.
Kayat mi akanayon anadalus ti uneg ken aglawlaw ti balay tayo. Iso asi ka, Edlin. Di ka agiwarwara, naawatam. Wana nang. Nga ta, nalpasan na pinturan ti bubong ti balayo. Kaya nasimintok man ti paraangan nyo. Fiona, Dario. Ay na, magusto ak ti pan nakapintor ti balay. Nagpintas akitaan, Mang Nardo. Agyaman kami, ha? Nalpas mo agpaisun dagiti trabaho dito Mang Nardo. Isong itad min titangdan mo. Agyaman na kada kayo. Fiona, Dario. Nasemento nga agpaiso ti paraangan ti balay tayo. Saan mat itilikodan? Kasano, kat adamat namin ti basit abalay day dinanang di talikodan ti balay tayo. Tinasayaat. Ayaban tamanen ni Mang Nardo. Ta isumot laang ti Mang Rakrak iti inaramid na abalay di talikodan ti balay. Sige, tani. Diyak kaya tasyak ti mangrakrak, tamadur mo na. Nang runa kat kasla dapay la dita ti payod day dinanang. Anya tinangag ko pagsarsaritaan nyo, nanang, tatang? Pagsarsaritaan mi kinitatang mo, aparakrak min ti balay day di lolam, Edlin. Oray tawan mo tanday di lulam. Saan ang mabalin? Ah, Diyak kayat aparakrakyo. Edlin, Edlin anak, awanen day di lulam. Parakrak tayon. Ta isupay apasalsali di talikodan ti balay tayo. Apay aya di mo kayat. Di yung rakrakan dayjay abalay. Tapno intonda kayo matilumakay kan bumakad. Ijay to matipangipanak kada kayo. Kasta ti naramidyo iti day di lolak. Di iso mati aramidak kada kayo. anya? Edlin anak, italaam amiris mi kinitatang mo. Asaan gayam anasaya at tikas jay nga inaramid mi iti day di lolam. Agbababawi kami itan anak ko. Podno dayta, Edlin. Isa pang ngasim. Lipatam ko man no nyaman dagiti nakitkitam nga inaaramid mi iti day di lolam. Iso apang nga asim ko anak ko. Tadi mo aramidan kada kami ti inaramid mi iti day di lolam. Saan na kami kumabaybayan, anak ko? Di mo ipalubos nga agbalin kami mo't akas iti day di lolam anadungrit. Nang runa no bakit kan lakay kami toon kat di min maasikaso ti bagbagimi. Di yung matgayam kayat akas tati aramidak kada kayo. Ngam apay akas jay ti impakpakita yo kanyak nga inaramid yo iti day di lolak. Pangaasim ko manak ko. Di mo aramidan kada kami tikas iti nararamid mi iti day di lolam. Kaya't kung agkakabalay tayo lata dito'y dakalabalay. Saan na kami ko mga isinsina iti pagnaudan. Maasi ka kada kami adadakal mo, anak ko. O, sige. Di kayagdanan, tatang, nanang. Tasaan ko nga aramidan kada kayo. Dagitikas iti inararamid yo iti day di lolak. Kan, saan nyo kumaaparakrak day tabalay ni lola? Dalusak, kan papintasak. Iti kasta, adda pa kalaglagi pakkan ko na. Gapo ta napatig kanyak ni lola. Agyaman kami, anak ko. Agyaman kami. Agyaman kami, Edlin, anak.
Kasta unay ti pakpakaasi dagiti agasawa a Fiona ken Dario iti anak da ani Edlin. Tadida kayat nga aramiden ni Edlin kadakwada, tikas iti inararamid da, iti daydi inada. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Jonalyn Menzi Carino. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.